informative and educational. Karina, kag magpamati. DYKB Bacolod, mas pinalawak, mas pinalakas. DYKB Radio Ginapahibalo sa mga tagpalamati nga mga opinyon, pananawan kag panindugan nga ginapalayag sa masunod nga palatuntunan iya lamang kaugalingon sa mga natungdan nga tagwaragwag kag hindi bilang iya sang tagdumalahan sang RPN DYKB. Madamo gid nga salamat. Public interest. This is The Papi Hour, a collaboration of two hot radio programs, Public Interest of Papi Donard Nojas. The Papi Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on the day-to-day news and issues. The Papi Hour, unconventional, yet with a style. The Papi Hour opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on The Papi Hour. Nag-aaway ako kontra korupsyon sa konsiyo. I'm very consistent and vocal in fighting corruption sa konsiyo. In my 3 terms as city councilor, wala tagid ka magipabayan. I serve you with all honesty and integrity. I did not fail you. I serve you. Genuine public service halin sang una. Mga kababayan, kailangan natin mag-usap. Malaki ang mangyayari sa presyo ng gasolina at diesel this week, and you deserve to know the full picture. Ano ang nangyayari, ano ang ginagawa ng gobyerno, at ano ang pwedeng ninyong gawin. So, ano ba talaga ang nangyayari? Day 10 na ng gyera sa Middle East. The US and Israel are striking Iran. Iran is striking back. Iran Supreme Leader ay patay na. At ang mga counter-strikes, tumatama sa Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Qatar, mga bansang tinitirhan ng 2.4 million nating mga kababayan. Oil prices, before this conflict, nasa $70 per barrel. Kanina, umabot ng halos $120. In the Strait of Hormuz, kung saan dumadaan ang 16% ng oil supply ng buong mundo, ang nasa gitna ng lahat ng ito. I attended the joint hearing today on Committees on Energy and Trade. Kasama ang DOE, DFA, DTI, DepDev, ERC, DMW, DA, DOTR, LTFRB at ang oil industry natin. Lahat ng key agencies nasa iisang room. Sinagot ang mga tanong namin.
So let me walk you through what we learned. Unang-una, fuel. This week pa lang, diesel could go up by 17 pesos to 27 pesos per liter. Ang gasoline, 7 pesos to 13 pesos. Kerosene, yung ginagamit ng maraming pamilya para magluto, ay up to 38 pesos per liter. At kung lumala pa ang conflict, diesel could hit 97 pesos per liter, halos doble ng presyo ngayon. Pero importante ito, may 50 days tayong fuel supply. 33 na nasa bansa, 17 na nasa daan na parating na. Hindi tayo maubusan bukas. Ang problema ngayon ay presyo. Kaya please, huwag tayong mag-panic buy. Kapag nag-panic buy, mas lumalala ang sitwasyon. Pangalawa, inflation. Before this crisis, 3.6% ang projection for 2026. Ngayon, pwede umabot ng 4.5%. Ang worst case, 7.5%. Anong ibig sabihin niyan sa araw-araw? Mas mahal ang bigas, mas mahal ang pamasahe, mas mahal ang lahat. Si Secretary Balisacan mismo ang nagsabi sa komite, 0.3 percentage points lang ng lost growth, katumbas na ng 85 billion pesos sa ating ekonomiya. At pangatlo, at ito talaga ang nag-alala sa akin, ang mga OFW natin. 2.4 million Filipinos ang nasa Middle East ngayon. Mahigit 550,000 ang nasa mga bansang direktang apektado ng gyera. At ang mga lumalabas na balita, may mga migrant workers na from Asia na kasama sa mga civilian casualties sa Gulf. May magandang balita. Sinabi ng DFA kanina na ongoing na ang repatriation efforts. Mga kababayan natin from Tehran, nailabas na by land through Turkey. Yung mga stranded sa Israel, na-evacuate through Egypt and Jordan. Lahat ng embassies natin sa region, 24/7 ang alert level, working with DMW and OWA. Pero kung lumala pa ito, kung magkaroon ng total deployment ban o kung ma-deploy ban ang Middle East, remittances could fall by 65%, mahigit 227 billion pesos. At alam natin kung ano yon para sa mga pamilya sa Negros sa buong bansa. Yung pinapadala ng tatay o nanay nila every month, yon ang tuition, yon ang renta, yon ang gamot. So ano ang ginagawa natin? Sa Kongreso, mabilis ang kilos. Kanina lang, inaprubahan ng House Ways and Means Committee ang bill na mag-authorize kay President BBM na i-suspend o reduce ang excise tax on fuel. 15 bills ang pinagsama, including yung House Bill 8292 na inifile ng ating Speaker at ng ating Majority Leader. Papunta na ito sa plenaryo at nasikaso namin na ipasa bago mag-break ang Congress next week. May 6-month cap, may reporting requirements sa Congress at may accountability. Sa hearing namin, pressure namin ang bawat ahensya, DOE on supply, DFA and DMW on repatriation, DA on food prices, DOTR and LTFRB on transport. Lahat sinagot ang mga tanong namin. Sa executive side naman, fuel subsidies for jeepney drivers, farmers at fisherfolk, inihahanda na. Staggered ang price hikes para hindi isang bagsak. Nag-enforce na rin ang DOE laban sa hoarding. Kung may mga gasolinahan o bulk traders na nagtatago ng supply o nagtataas ng sobra, may aksyon na. At para sa mga OFW natin, ang DTI through SB Corp may 2 billion pesos na OFW Negosyo Fund. Collateral-free loans up to 3 million pesos para sa mga kababayan natin at kanilang pamilya na kailangan umuwi at magsimula ng sariling kabuhayan. Pero gusto kong maging tapat sa inyo. Pag sinuspend ang excise tax, bababa ang presyo. Pero mawawalan din tayo ng 43 to 106 billion pesos sa revenue. Pera yan para sa mga eskwelahan, ospital, kalsada. Hindi simple ang desisyong ito, pero kailangan natin gawin ang tama. Ngayon, ito ang kailangan namin sa inyo. Kung may pamilya kayo na OFW sa Middle East, Saudi, UAE, Bahrain, Qatar, tawagan ninyo sila. Ngayon, alamin kung safe sila. Ang DFA at DMW gumagalaw na para ilabas ang mga kababayan natin sa pinaka-affected na areas. Kung kailangan ninyo ng tulong, i-contact ang pinakamalapit na embassy. Prepare ninyo ang budget ng pamilya. Tataas ang presyo ng fuel, pagkain, kuryente, pamasahe sa mga susunod na linggo. Better na ready tayo. Huwag mag-panic buy ng fuel. May 50 days tayong supply.
Presyo ang problema, hindi supply. Kapag nag-hoard, mas lalong tumataas. At kung kayo o ang pamilya ninyo, lalo na sa Negros, sa 3rd District, ay OFW na kailangan umuwi at magsimula ng negosyo, mag-reach out sa ating office. Iko-connecta namin kayo sa DTI at SB Corp programs na available. Mga kababayan, lalampasan natin ito. Pero mas malalampasan natin ito kung hindi tayo nagpapanik, kung malinaw ang ating pag-iisip at kung magkakaisa tayo. Sama-sama tayo. Thank you so much sa Congressman Javi Benitez ng 3rd District sa paghatag sa aton sang masanag nga laragway o kon picture kung ano subong ang nakakatabo sa Middle East. Medyo nagapangalag-ag kita kay man medyo madulom-dulom jutay no ang paabuton naton nga mga sinimana katulad sini karon nga semana may ara na naman big time oil price increase. Natala na ang diesel pagkatapos sang big time nga increase nagligad nga semana, karon nga semana ipatuman na naman ang panibag-o nga oil price increase. Ang diesel ginabana-bana nga magasaka by 20 to 22 pesos per liter. Ang gasolina 14 pesos to 16 pesos per liter ang igasaka. Kag ang kerosene another 7 to 9 pesos per liter karon nga semana. Amo na kadako sang igasaka. Way labot sini nagligad nga Sabado, March 14 ang LTFRB ang nag-aprobar na sang provisional fare increase sa mga bases sa probinsya. Katulad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang LTFRB ang nag-aprobar na sang provisional fare hike sa tiin ang tanan nga air-conditioned deluxe kag super deluxe nga mga biyahe sang bus ang may ara pagsaka by 35 centavos per kilometer. Samtang ang luxury 45 centavos per kilometer. Sugod ina sang Sabado. Sugod karon nga semana ang aton sining LTFRB ang magasugod na sa pagpanagtag sining 5,000 pesos nga fuel subsidy sa aton mga utod nga mga drivers. Take note, mga drivers, hindi mga operators. Mga drivers, kay amo ini sila ang kagasto sa tughong sang ina sini nga mga salakyan kag hindi ang mga operators. Karon man na nga semana no ang 5,000 ginadalian subong sa aton nga Senado ang pagpasar sang emergency measures agod nga aton sini nga presidente suspenderon ang excise tax nga ginaimponer sa presyo sang gatong kay ini magapanubo sa presyo sang diesel kag gasolina by as much as 10 pesos per liter. Bisan dira lang anay makabawi-bawi kita kay man karon nga semana ginapananaw na nga hindi magnubo sa 100 pesos per liter ang presyo sang diesel. Ang gasolina mahamboy na ni sa 90 pesos per liter. May ara sang panugyan ang talatapan ni Congressman Alvi Benitez sa ining pagsaka subong sang presyo, especialmente sang gatong kag ginapaabot magid naton next month sa bulan sang Abril magasaka ang bilis sang kuryente by 2 pesos per liter. Ang pagsaka sang presyo sang gasolina kag kuryente kinanglan aton gid nga preparahan kag kinanglan kabalo kita kung paano nga mga pamaagi nga makakinot. Yari ang mga pamaagi kung paano kita makakinot sa konsumo sang gasolina o kung sang gatong abi sa salakyan
kag sang kuryente o kung konsumo sa balay kag sa dalan. Number one, pagbuhin sa paggamit sang kuryente. Ang panugyan ni Congressman Albi, patyon ang suga kag appliances kung wala ginagamit. Number 2, maggamit sining LED bala nga mga bombilya imbes sang ordinaryo nga fluorescent lamp. LED ang gamiton. Kuhaon sa saksakan ang chargers kag electronic devices kung wala ginagamit. Magamit sang power strip agod nga madali mapatay ang madamo nga mga appliances. Ikadua, ang paggamit sa mga energy efficient nga appliances. Kung magbakal sang appliances, pilion ang mga appliance nga tipid sa kuryente. Paandaron lamang ang washing machine, abi for example, o kung ang dishwasher, kung puno gid. Tapos, iset ang aircon sa mga gamit sa aircon, iset sa 24 to 26 degrees Celsius or centigrade, agod nga makaminos sang konsumo sa kuryente. Ariman ang mga pamaagi kung paano makakinot sa paggamit sang tubig. Ipakayo ang mga nagatulo nga gripo. Magpaligo sa mas madali nga oras. Ang mga nagapaligo nga medyo malawig-lawig katulad sa akon, kinahanglan dasig ang pagpaligo agod nga jutay lang ang tubig nga magamit. Pagkini kita. Patyon ang gripo samtang nagatoothbrush. Ang iban samtang nagapanipilyo, sige tubod ang gripo. And then ari naman para sa salakyan, ang panugyan ni Congressman Albi, magmaniho nga kini sa gasolina. Katulad abi nga likwan ang gulpi nga pagdasig kag dasig nga pagpadalagan kag pagprino kasalakyan, dasig tapos magprino. Kung mahimo, gamiton ang cruise control sang salakyan. Padayunon ang pariyo lang nga pagdalagan. Especialmente ang dalagan bala nga sobra 80 kilometros, 80 kilometers per hour, Basta magsobrada, mas mahakog ina gamit sang gatong, Bantayan gid sa dalan. Number 2, inyo man chikeron kag bantayan ang kondisyon sang inyong mga salakyan. Siguraduhon nga sakto ang hangin sang inyong mga guma. Magpa-maintenance pirmi sang makina sang salakyan agud nga hindi hakog magkonsumo sang gatong. Tapos kuhaon ang hindi malaki ng lanon nga mga pamugat nga ara sa sulod sang salakyan. Tag ang labing importante, planuhon ang pagbiyahe. Tipunon ang tanan nga mga hilimuon kag planuhon ang mga kalatuan agod nga mangin isa na lamang kapag biyahe. Magamit sang navigation apps agod nga malikawan ang trapiko kag mas malipot ang imo sini nga biyahe. Amo na iya ang panugyan gikan sa opisina ni Congressman Albi. Now karon yari ang mga tipid fuel tips gikan sa Department of Energy. Iya ini ka Department of Energy. Paano kita makakinot o kung makakini sa gatong sang aton sining nga mga salakyan. Number 1, sakto nga tire pressure. Kay man, kung kulang ang tire pressure, kung kulang-kulang ang air pressure sa inyo nga mga guma sang salakyan, madasig ang pagkonsumo sang gatong. Ikadua, likawan ang idling kasalakyan. Ina balang mapundo ka, maginahulat ka, sige lang andar ang salakyan. Patsyon ang makina samtang nagahulat o kon
ara ka nagatupad sa salakyan, no? Kung ang salakyan nagahulat, may hulaton kabing sobra 1 ka minuto, 1 ka minuto o kung sobra pa, kinahanglan patyon gid ang salakyan, hindi nga i-idle lang, no, ang salakyan. Tapos kontrolon ang dasig sang salakyan. Nagataas ang konsumo sang gas kung lampuwas sa 80 kilometros per ora ang dalagan sang salakyan. Amo ning ambal ko nga more than 80 kilometers per hour mas hakog ang konsumo sang gasolina. Ikaapat, likawan ang handbraking o kung ang aggressive driving, no? Ina balang dasig nga pagdalagan tapos pundo, tapos dasig naman kag pundo. Kay man tama kahakog sa gas. Mga 15 to 40% kung ina balang dasig nga pagprino, no? Kag tapos arangka na naman ang salakyan, 15 to 40% mas hakog ina nga pagpadalagan. Ikalima, planuhon ang biyahe. Hibaluon lang daan kung ano ang ruta nga pag-aagyan. Planuhon ang mas malipot nga ruta pakadto sa imo sini kaladtuan. Kag kun mahimo, kinanglan isahon ang pagbiyahe, isahon ang paglakat. Kung may ara ka mga balaklon, planuhon mo nga sa isa lang kalugar ang baklon, o kung hindi gani, kung may mga miyembro bla ka pamilya nga may mga kaladtuan man, kung mahimo isa lang kasakay, no, para nga isa ka pagbiyahe, no. Amo ni ang carpooling, no, ang ikaanom. Kay man mas makakini kung sabay-sabay, no, kung ululupod bala, no, ang mga pasahero kag makapaganhagan pa ini sa polusyon kag subong man sa katamuon sang salakyan nga ara sa dalan. Ikapito, kung mahimo magamit sang public transportation, makabulig ini sa pagpaganhagan sang traffic kag subong man makabulig ini sa pagpaganhagan sang polusyon. And then, ang ikawalo nga panugyan, katulad sang panugyan ni Congressman Albi, nga kuhaon ang mga karga nga bugat sa sulod sang salakyan nga hindi man kinahanglanon. Basta may mga pamugat sa sulod sang salakyan nga hindi man ang kinahanglanon sa biyahe, ipapanaog. Kay nga ang tugang nga bugat, dugang pana nga konsumo sa gasolina. Ang panugyan man iniyagikan sa Department of Energy. So, duwa na kapanugyan ang akong gintugyan sa inyo. Gikan sa opisina ni Congressman Albi, paano makakini, hindi lang sa gatong, kundi sa kuryente, pati na sa tubig. Ang yaka Department of Energy, kung paano makakinot sa gatong. And then, para naman sa aton nga mga utod, nga may mga pamilya nga OFWs, ginpabalo sang talatapan ni Congressman Albi sa aton mga OFW nga Bacolod noon sa abroad. Hambal sang opisina ni Congressman Albi, ari kami para sa inyo. Kung may concern o kung kinahanglan ninyo sang assistance, scan the quick response or QR code, tag mag-message sa Congressman Albi Benitez OFW Help Desk. Handa kami magbulig sa inyo. Yari ini sa Facebook page sang Congressman Albi Benitez District Office. Ara da, no, ang QR code. Kung gakinanglan mo assistance para sa inyo sinihimata or pamilya nga OFW, may ara sang QR code nga ginpost sa official Facebook page sang district office. Agud nga madasig ninyo nga iskan kag makaminsahi kamo kung anong assistance ang inyo sini nga kinahanglanon.
Sa nasuling ko na sa nagligad nga semana, kon may aara sang authority, no, nga nagasunod bala, no, sa presyoanay sang petrolyo, wala pa ni iya ang krisis sa Middle East, kundi nakasanayan niya na ni, no, amo na ni iya ang iya sininga forte. Si Alvin El Chico sang ABS-CBN nakatutok kini iya sa presyoanay sang petrolyo kada semana. Kag para karon nga semana, sugod karon nga Lunes, March 16, 2026, may ara naman dako nga pagbag-o. Git-announce naton ang dako nga pagbag-o, pero ari, no, si Alvin El Chico sa ABS-CBN sa ini nga announcement. Las 9:27. Happy Saturday, everyone! Oh, maiksi na lang to kasi parang final estimate na lang ito since Monday. Nagkakaroon po tayo ng update. Ano po? So ito na yung final. This is our final estimate. Tapos na rin po, pumasok na yung final figure for this week. Bad news dahil confirmed na po, big time, super big time oil price hike na naman next week. Ito yung estimate ko. Yung premium dyan, mga 2 hanggang 4 pesos. Sabi na iba, dapat 5 pesos daw yung premium na. Hindi na, 2 to 4 pesos dahil nga po sa giyera sa Middle East. Can you imagine yung diesel, oh? Hindi nagkakalayo doon sa in-increase po last week. Nasa vicinity pa rin ng 20 pesos. Yung gasolina, ganun din. Nasa vicinity ng 15. Hindi abot ng 20, pero malaki pa rin yun. At yung kerosene actually yung bumaba dahil yung kerosene na may pinakamalaking increase noong nakaraang linggo. Well, wala tayong magawa. Talagang hindi pa rin humuhupa ang tensyon sa Middle East. Hindi ko alam kung next week ganyan pa rin o sana hopefully yung mga players can come up with something that will stop the bombing, between Iran, the United States and Israel. But in the meantime, tayo mga Pilipino, dahil tayo nag-aangkat lang naman po, wala tayong magawa yan. Ang sabi sa akin ni Secretary Sharon Garin ng Department of Energy no Friday, hihinga na naman po, aapilan na naman sa mga kumpanya ng langis na utay-utayin. Pero sa totoo lang, ganun din eh. Kasi ang hati naman within the week lang din. Hindi naman weeks within the week. So malamang Tuesday, Wednesday, Thursday na naman ang hatiin yan. Kung 20, paano mo hatiin naman yung 20? Hindi, parang 7 piso din yun. Kada bagsak na masakit po sa ating transport sector. Pati na rin po sa mga kagaya namin ng mga motorista na diesel ang kinakarga. Hey, anyway, happy weekend pa rin po. We still need our rest ng 2 araw para maalis po sa atin yung mga stress. Do something na makakapagwala po ng stress sa inyo ngayong weekend. Happy Saturday! Nagligad ni nga Sabado, March 14, no? Amo man nga adlaw nga ang LTFRB sa nasiling ko na ang nag-aprobar sa nga provisional fare increase sa mga provincial buses para ini karon nga adlaw Lunes, no, March 16, 2026. Kay man kon Sabado dira mabalaan ang 5 kaadlaw nga trading sa presyo sang oil sa world market, no? It's not until Saturday diri sa aton kay abansi kita nga mabalaan ang average sang 5 kaadlaw nga trading sa presyo sang oil sa world market halin sa Lunes tubtob sa Biyernes. Anyway, nagligad nga Biyernes, March 13, 2026, bisan may ara kita ginatubang nga krisis. Kag by the way, balantayan pa ni 3 semana ang bot siningon tubtob ni sa Abril. Kay according sa cable news network o kon sa CNN, ang Israel ang nagaplano pa sang hindi magnubo sa 3 ka bulan nga intensive bombing sang Iran. Kay damo-damo pagyapon sang mga bombing targets. Linibo pa ang bombing targets sa sulod sang Iran. Kay kabulo kamo, kadako-dako ni nga nasyon sang Iran, kalapad-lapad, no, sang Iran. According nga ni sa ka-analyst, may ara mga 60,000 tanan, no, ka military targets sa sulod sang Iran. Kag ang nabombahan as of this time, mga ara pa lamang masulusubra sa 15,000 ka mga importante nga mga military targets, no? Amo ni prioritize sang Amerika kag sang Israel
nga ang tuyo sini nga maganagan, no, ang kung hindi gani madula ang nuclear kag missile capability sang Iran. So tatlo pa ka semana, including this week. So ang bot silingon karon kag sa masunod nga duwa pagid ka semana, ang bot silingon magpadayon ini at tubtob posible sa unang nga semana sang Abril. Pero wala sang negosasyon ang bot silingon, posible magalawig pa iya ang gira. Ang bombing sa Iran magpadayon tatlo pa kasimana. Pero ang gira kasi hindi pa matapos sa sulod sang tatlo kasimana. Anyway, dilitaan no? Kay nagaprepara kita Antes pa man iya nagira dito sa Middle East, ginpreparahan na ni ang 2026 Panaad Festival. Ika-30 nga Panaad Festival karon nga tuig. May budget nga 50 million ang nagkalaing nga mga local government units. Isa ka bulan antes kay April 13 to 19 mo ang Panaad, no, diri sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. March 13 nagligad nga Biyernes ginlunsar ang ika-30 katuig nga Panaad Festival. Yari ang mensahe ni Governor Bong Lacson sa launching sang Panaad Festival karon nga tuig. Si Governor Bong Lacson. Launching of this year's Panaad Sa Negros Festival, I believe that just like everyone present this afternoon, we are once again filled with excitement and anticipation. With exactly a month to go before our most awaited week-long celebration, this afternoon's launch serves as a prelude to the festivities that will soon embrace our beloved province. For this year, we gather not simply to welcome another Panaad Festival, but to celebrate a milestone, our 30th Panaad Sa Negros Festival. It is for this reason that the provincial government, together with our partners, is going to great lengths to make this year's Panaad truly special. Fitting for a festival that for 30 years now has brought Negrenses together in celebration of our heritage, our hopes, our challenges, our victories, and our shared identity as one province. To all the men and women who painstakingly exerted every effort for the success of today's launching and the festival proper this April 13 to 19, I extend my sincerest appreciation. I know that you have all walked the extra mile to give our province and our people the best there is. Your hard work and dedication have laid the foundation for what promises to be an unforgettable celebration. In the coming weeks, let us continue to work together to ensure that this year's festival will showcase what has brought Negrenses together for the past 30 years. Let us embrace this opportunity to showcase the best of Negros Occidental and to create lasting memories for the present and the future generations. I extend my heartfelt What is to be expected, no? Ano ang aton ekspektaron nga mga kaiwatan o kon highlights sa sining ika-30 nga Panaad Festival? Yari ang Festival Director sa Executive Assistant Sharina Cha Magallanistan sang aton sining nga probinsya kon ano ang naprepare para sa ika-30 katuig nga kaiwatan karon nga tuig. Last 9/26. This is the 30th Panaad Festival, not exactly 30 years after it started because we had a hiatus for 2 years. So this is the 30th Panaad Festival. So we are doing everything to make it more memorable and more meaningful and to showcase how the festival has grown over the 3 decades. Anong ma-expect ng mga bago for this year? Of course, this year, every year we want our festival to be more inclusive.
But this year we have added more activities that can be joined by everyone, especially that our partner right now is the Negros Youth Leadership Institute. During the first panaan of Governor Bong, our partner was the Association of Negros Producers, because it was after the pandemic, and the reason why we chose ANP was to help our MSMEs. And then the next partner was the MUAD. That time we wanted to highlight the farmers and help promote our farmers. And last year it was the Cultural Foundation, Negros Occidental Cultural Foundation. And now we have the Negros Youth Leadership Institute as our partner. Saan siya officially ma-start ang The festival will start on April 13, exactly a month from now. Until the 19th. What will happen tonight? Tonight will be the launching of our festival. We will launch our newest MTV. So it's a surprise to everyone. Our MTV. Every year we are launching our MTV we are presenting our new MTV during the launching of the festival. And also our lead eyes will have their sashing. And I am very proud to share with everyone that this is the first time ever that our lineup is complete. We have 32 candidates from all 32 local government units of the province. That ends ang aton sining first part sa aton sining presentation karon nga aga. Si Madam Sosette Francisco Valencia in Dumaguete City. Good morning, sir. Watching. Madam LCK sa may Lumina Homes, Barangay Vista Alegre. Good morning, Papi Donard. Si Sir Irwin Abito sa may Guanzon, Barangay Mansilingan. Siling niya, monitor, educate, inform, kag entertain kita for 1 week sa mga papis, especially Papi D. From morning till 9 p.m. God bless po. Sa Barangay 23, si Bro Edsel Baflor. Good morning, Bro Donard. More power to your program. Mabalik kita sa second part sa aton sining presentation. Please stand by. The majority. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Talisay nun, nakatilaw na kita sang gwapo nga serbisyo sang isa ka matuod nga tumandok sang aton syudad. Ang serbisyo nga nagahatag sang asenso, serbisyo nga nagahatag lugar nga luwas sa katalagman, kag napamatud-an ni Mayor Neil Lizares na ang pagpalangga niya sa aton syudad hayag kag klaro. Sa idalom sang iya nga paggiya, ang Talisay nangin mabaskog sa infrastructures. And social services. Ang primary healthcare facility ginhanda nga mangin isa ka dako nga pagbago sa sistema sang healthcare sang aton nga syudad. Investments. Economic and tourism development. Sports and education. Environmental and safety measures.
kag cultural and heritage preservation. Ginapasalamatan ta initanan kag ginaantisipar nga ang masunod nga magapamuno sa aton syudad mabinulikod, mapisan, maalam kag kung si Mayor ni Lizares guwapo magserbisyo, syempre ang mabulos dapat guwapa ang panghimanwa. Sa kay Attorney Weng Lizares, may asenso kita talisaynon. May agricultural productivity and adaptability to climate change. Magahatag sang seguridad sa mga produkto sang aton syudad base sa pag-adapt naton sa climate change. May social advocacy and shelter establishment. Magahatag panigurado sa pangabuhian sang tanan. Magapadayon nga suporta sa ikaayong lawas kag sa pang-adlaw-adlaw sang pamilya. May economic and enterprise development kundiin gadako kagasaka ang aton ekonomiya kag ini gapadamo man sang oportunidad para sa aton syudad kag sa aton nga mga talisaynon. Ara man ang natural and man-made disaster preparedness. Kung may matabo ng kalamidad diri sa aton syudad, may mga protokol na kita nga sundon para hindi magpanik ang kadam-an kag mapalayo kita sa dako nga hali. Isa pa gid ang self-reliant, sustainable and empowered barangays. Inigahatag sa mga lokal nga lideres ang desisyon nga maging responsable, maghimo sa mga proyekto sa tagsa nila ka mga barangay o punpurok para sa kaayuhan sang komunidad kag mismo sang aton nga syudad. Kag importante sa tanan, open and transparent governance. That's why what is important is to forgive and forget whatever na may mga diferensya ng isa-isa. And that is the only gift that you can give to me. Remember that. And that is what I am asking from each and every one of you. And I would like you to promise each and every one here. Mga kababayan, kailangan natin mag-usap. Malaki ang mangyayari sa presyo ng gasolina at diesel this week, and you deserve to know the full picture. Ano ang nangyayari, ano ang ginagawa ng gobyerno, at ano ang pwedeng ninyong gawin. So, ano ba talaga ang nangyayari? Day 10 na ng giyera sa Middle East. The US and Israel are striking Iran. Iran is striking back. Iran Supreme Leader ay patay na. At ang mga counter-strikes, tumatama sa Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Qatar, mga bansang tinitirhan ng 2.4 million nating mga kababayan. Oil prices, before this conflict, nasa $70 per barrel. Kanina, umabot ng halos $120. In the Strait of Hormuz, kung saan dumadaan ang 16% ng oil supply ng buong mundo, ang nasa gitna ng lahat ng ito. I attended the joint hearing today on Committees on Energy and Trade. Kasama ang DOE, DFA, DTI, DepDev, ERC, DMW, DA, DOTR, LTFRB at ang oil industry natin. Lahat ng key agencies nasa iisang room. Sinagot ang mga tanong namin. So let me walk you through what we learned. Unang-una, fuel. This week pa lang, diesel could go up by 17 pesos to 27 pesos per liter. Ang gasoline, 7 pesos to 13 pesos. Kerosene, yung ginagamit ng maraming pamilya para magluto ay up to 38 pesos per liter. At
Kung lumala pa ang conflict, diesel could hit 97 pesos per liter. Halos doble ng presyo ngayon. Pero importante ito. May 50 days tayong fuel supply. 33 na nasa bansa, 17 na nasa daan na parating na. Hindi tayo maubusan bukas. Ang problema ngayon ay presyo. Kaya please, huwag tayong mag-panic buy. Kapag nag-panic buy, mas lumalala ang sitwasyon. Pangalawa, inflation. Before this crisis, 3.6% ang projection for 2026. Ngayon, pwede umabot ng 4.5%. Ang worst case, 7.5%. Anong ibig sabihin niyan sa araw-araw? Mas mahal ang bigas, mas mahal ang pamasahe, mas mahal ang lahat. Secretary Balisacan mismo ang nagsabi sa komite, 0.3 percentage points lang ng lost growth, katumbas na ng 85 billion pesos sa ating ekonomiya. At pangatlo, at ito talaga ang nag-alala sa akin, ang mga OFW natin. 2.4 million Filipinos ang nasa Middle East ngayon. Mahigit 550,000 ang nasa mga bansang direktang apektado ng gyera. At ang mga lumalabas na balita, may mga migrant workers na from Asia na kasama sa mga civilian casualties sa Gulf. May magandang balita. Sinabi ng DFA kanina na ongoing na ang repatriation efforts. Mga kababayan natin from Tehran, nailabas na by land through Turkey. Yung mga stranded sa Israel, na-evacuate through Egypt and Jordan. Lahat ng embassies natin sa region, 24/7 ang alert level, working with DMW and OWA. Pero kung lumala pa ito, kung magkaroon ng total deployment ban o kung ma-deploy ban ang Middle East, remittances could fall by 65%, mahigit 227 billion pesos. At alam natin kung ano yon para sa mga pamilya sa Negros sa buong bansa. Yung pinapadala ng tatay o nanay nila every month, yon ang tuition, yon ang renta, yon ang gamot. So ano ang ginagawa natin? Sa Kongreso, mabilis ang kilos. Kanina lang, inaprubahan ng House Ways and Means Committee ang bill na mag-authorize kay President BBM na i-suspend o reduce ang excise tax on fuel. 15 bills ang pinagsama, including yung House Bill 8292 na in-file ng ating Speaker at ng ating Majority Leader. Papunta na ito sa plenaryo at nasikaso namin na ipasa bago mag-break ang Congress next week. May 6-month cap, may reporting requirements sa Congress at may accountability. Sa hearing namin, pressure namin ang bawat ahensya, DOE on supply, DFA and DMW on repatriation, DA on food prices, DOTR and LTFRB on transport. Lahat sinagot ang mga tanong namin. Sa executive side naman, fuel subsidies for jeepney drivers, farmers at fisherfolk, inihahanda na. Staggered ang price hikes para hindi isang bagsak. Nag-enforce na rin ang DOE laban sa hoarding. Kung may mga gasolinahan o bulk traders na nagtatago ng supply o nagtataas ng sobra, may aksyon na. At para sa mga OFW natin, ang DTI through SB Corp may 2 billion pesos na OFW Negosyo Fund. Collateral-free loans up to 3 million pesos para sa mga kababayan natin at kanilang pamilya na kailangan umuwi at magsimula ng sariling kabuhayan. Pero gusto kong maging tapat sa inyo. Pag sinuspend ang excise tax, bababa ang presyo. Pero mawawalan din tayo ng 43 to 106 billion pesos sa revenue. Pera yan para sa mga eskwelahan, ospital, kalsada. Hindi simple ang desisyong ito, pero kailangan natin gawin ang tama. Ngayon, ito ang kailangan namin sa inyo. Kung may pamilya kayo na OFW sa Middle East, Saudi, UAE, Bahrain, Qatar, tawagan ninyo sila. Ngayon, alamin kung safe sila. Ang DFA at DMW gumagalaw na para ilabas ang mga kababayan natin sa pinaka-affected na areas. Kung kailangan ninyo ng tulong, i-contact ang pinakamalapit na embassy. Prepare ninyo ang budget ng pamilya. Tataas ang presyo ng fuel, pagkain, kuryente, pamasahe sa mga susunod na linggo. Better na ready tayo. Huwag mag-panic buy ng fuel. May 50 days tayong supply. Presyo ang problema, hindi supply. Kapag nag-hoard, mas lalong tumataas. At kung kayo o ang pamilya ninyo, lalo na sa Negros, sa 3rd District, ay OFW na kailangan umuwi at magsimula ng negosyo, mag-reach out sa ating office. Iko-connecta namin kayo sa DTI at SB Corp programs na available.
So mga kababayan, lalampasan natin ito. Pero mas malalampasan natin ito kung hindi tayo nagpapanik, kung malinaw ang ating pag-iisip, at kung magkakaisa tayo. Sama-sama tayo. Antes nagsugod ang gera sa Middle East, kundi nagsugod ini February 28 mo, Sabado. No, February 28, 2026, nagsugod ang gera. The day immediately before February 28, February 27, may balita nga naglagaw diri sa Bacolod, katulad sini i-quote ko na lang, no? Ang isa abi ka reputable outlet, ang Digicast Negros. February 27 ang ini nga balita. The day before nga nagsugod ang gira sa Middle East. February 27, Bacolod City Mayor Greg Gasataya has announced plans for a dedicated 7,490 square meter football pitch at the Bacolod City National High School or BCNHS Oval with full funding of 50 million pesos provided by the city government. Isa kadlaw antes nagira sa Middle East, naglagaw ang balita diri sa Bacolod nga si Mayor Greg Gasataya ang nag-aman sang 50 million pesos nga pundo gikan sa aton sini nga city government agod nga i-develop ang oval sa sulod sang Bacolod City National High School compound. May ara porsyon nga 7,490 square meters nga i-develop bilang football pitch. 50 million pesos para i-develop nga football pitch o kon halampangan football. Well, kabalo kita nga ti nagligad lang nga Negros Island Regional Athletic Association meet, no, diri sa siyudad sang Bacolod. Very supportive ang mayor ka Bacolod sa sports. Pero tumalagsahon ini nga sa football magasto 50 milyon ang aton nga siyudad. Ano gid bala kan nesesaryo? Ano gid bala kakinanglanon nga magasto kita 50 milyon? Samtang na-appreciate naton ang suporta sang mayor sa aton nga mga atleta ka mga coaches, nagligad nga Regional Athletic Association meet, no, nagligad lang no nga sinimana ginpatigayon diri sa Bacolod. Kada atleta kag coach may tag 2,500 nga ayuda ang aton sini nga syudad. That's well appreciated, no, nga supportive ang aton nga local government. Pero tumalagsahon niya nga 50 milyon, amo na kadako nga kantidad, 50 milyon para lang sa football? Ano ang misteryo sa likod sang ining 50 milyon pesos para sa football pitch sa may Bacolod City National High School? Over the weekend, may naghutik sa akon, no? May marites kon si Montolfo paya, may Tweety Bird. May nagutik sa akon nga ining 50 million pesos para sa football. Uy, ang balita tungod may ara sang isa ka prominente kag sa pagkamatuod lang may kaya kaayo nga football enthusiast diri sa Bacolod. Why naguro sang pinakadako nga football enthusiast, no? Kundi ang ining individual, no, nga ginatudlo nga posible ara sa likod sang ining nga plano. Kag ang ining nga football enthusiast damo-damo ginya kwarta, magsiling ka ahaw 50 milyon. Money, that's peanuts. Pero ang akon iya nga ginakabalakan nga imbis nga siya ang magasto 50 milyon, syudad pa ang pagastohon.
Kung matuod ini ang ginmarites sa akon sang aton sining Tweety Bird over the weekend, it's worth investigating. Kay man ang balita amo ni ang sugid sa akon sang akon nga Tweety Bird. Ang ining prominente nga football enthusiast nga gin ideyahan yaman gani ang isaya ka utod, no? Nga hindi mangin madinalagon sa football, gen maneuver ya, no? Ang eleksyon kontra sa iya man lang mismo kaugalingon nga utod. Oh. Gen gamitan resources ng ilang nga kumpanya. Amo na ang balita. Ang information sa akon nga Tweety Bird nga ang ining plano nga 50 million para sa Bacolod City National High School football pitch ginpaagi sa isa ka konsihal. Ang ining nga konsihal ginatudlo nga ti nagapadikit, no, sa sining nga football enthusiast. Nagapadikit kay nga ti in terms sa influensya kag siyempre sa wawards, damo gid wawards ang ining football enthusiast. Pagkatapos ining konsihal nga nagapadikit sa football enthusiast nga ni tawgon naton nga si Small Boy tawgon ta na lang, no, ang ining football enthusiast nga si Small Boy. Okay. Ang konsihal, ang balita amo ini ang nagyabi sa city administration, espesyalmente sa aton nga mayor, nga may pangabay nga ang syudad ang magasto para nga i-develop ang football pitch sang Bacolod City National High School. Kablo kamo, tumalagsahon ini iya nga gasto. Imagine bala, out of the blue ang aton nga syudad magasto 50 million para i-develop ang football pitch, ang halampangan football diri sa syudad sang Bacolod, no? Sang una may team man tadi nga nabasi diri sa Bacolod. Ginbungkag man to. O hindi bala? Sometime ago, may ara sang football team nga nabasi diri sa Bacolod, gina-finance ang isa kadako nga kumpanya nga ti pagkatapos ang malawig nga tinuig nga gasto man nga gasto nga uyang nga kwarta ay dulo kon personal nga kwarta to sang sponsor o kon sang ilang nga kumpanya kay ti pwede man lang siya makakuha pan mo extraordinary kag miscellaneous expenses sa ilang nga kumpanya. Ti ginbungkag lang to ang football team. Karon nga ang syudad magasto 50 million lamang sa pag-develop sang football pitch. Why na sang iban nga mga prioridad, nga mga problema ang aton nga syudad? Nga ang aton nga syudad gani nagapakitnuoy sa kay Senator Mig Zubiri nga kung mahimo pati ang balaklon nga mga hospital equipment katuman kamahal para sa talapuson nga Bacolod City General Hospital ina kung matapos ang ospital. No? Panginyadi gani ang syudad pangayo sa kay Senator Mig Zubiri nga kung mahimo siya ang mabakal sang mga milyon-milyon nga equipment para sa manugtapos nga Bacolod City General Hospital tapos out of the blue magastoy ang syudad 50 million para lang sa football pitch sa oval sang Bacolod City National High School nga wala na lang abiging gastuan ini ni Small Boy. Pila man lang ini ang 50 million man para kay Small Boy. Peanuts lang ni para kay Small Boy. Oh. Nga na syudad pa ang pagastuhon para sa 50 million pesos nga development sang football pitch sang Bacolod City National High School. No, amo na ang
dako nga pala mangkutanon, no? Ang managurong silingadon nga, tay kami naman ang magasto sa football pitch sa Bacolod City National High School, pero charge sa city government. Ay nako, no? Ang aton nga syudad nagapanginyadi para nga makabakal equipment sa talapuson nga Bacolod City General Hospital, tapos magasto tiya 50 million, no? Para lang iya sa pagdevelop sang football pitch nga may ari din negosyante nga pila kagatos ka milyon ang gasto para lang sa football team niya. Oh. Din abandonar man sang ulihi to. Binungkag naman lang to. Nga hindi abi pagmagastuhan. Oh, sa private effort, no? Amo nang dako nga pala makutanon. Oy, my friend, Mayor Ruel Villarosa sang Barangay Mursa is also watching sa may Kabugwason, Barangay Mansilingan. Nagaupod man sa aton pagpangalagad si Madam Daisy Panes, kag sa may Handumanan si Kagawad Silvino de la Cruz. Daw larga na ni siya para sa pagkakagawad sa sining November 2 barangay elections. Of course, si Madam Suset Francisco Valencia sa Dumaguete, sa Lumina Homes, Vista Alegre, si Madam LCK, kag si Sir Rinaldo K, si Sir Erwin Abito sa Guanzon ng Silingan, kag sa Barangay 23 si Bro Edsel Biboy Baflor. By the way, happy birthday kay Madam Maria Victoria Paredes Ngo, nga nagasaulog sa iya birthday karon nga adlaw Lunes, March 16, 2026. Of the night kita karon 8 to 9 sa Papi Hour Evening Edition. In the meantime, I am Papi Donard Nojas. Good morning, everyone. Public interest. This is the Papi Hour, a collaboration of two hot radio programs, public interest of Papi Donard Nojas. The Papi Hour, a new breed in broadcasting of in-depth analysis, commentaries, expose on a day-to-day news and issues. The Papi Hour, unconventional, yet with a style. The Papi Hour opens at 9 a.m. and closes at 10 in the morning, Mondays to Fridays. So hop aboard, come and join us on the Papi Hour. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos! Final draw, April 28, 2026. ML Unarium Mania! Tara na sa ML Villar! Now na! Ini si Ronda Art Mixdon, nagaagda sa inyo tanan nga magpamati sa Radyo Ronda Puwersa. Tagsa kasabado, alas 10 ang takna sa aga, kag Domingo nga adlaw, alas 8 ang takna sa aga. Diri lamang sa RPN DYKB, 1404 kHz, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Ini si Ronda Hinsboy Sistina, nagagdagit magpamati kada Domingo, alas 6:30 tugtog alas 8 sang aga. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Kapi-kapi sang Radyo Ronda. Batan ini nga weekend program sang RPN DYKB, ang Radyo Ronda sang Bacolod. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Unarium Mania? Every ML transaction mo, may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Unarium Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026.
5 winners, tig 1 million pesos. Final draw, April 28, 2026. Millionario Mania! Tara na sa M. Lavalier! Now na! Ini si Ronda